Dobra vam večer svima i od mene. Nadam se da ste doma, nadam se da ste svi pred malim ekranima, jer mi smo i večeras ovdje za vas da vam uljepšamo ovu nedjeljnu večer. Tak, Fio? Tako je, da. Petra Vukota je i večeras s nama, kao i sinoć do jutra. Tako je. I Ivan Fiolić, Fio je isto tako večeras s nama. Imam rubec. Oprosti, Fio. Da. Kaj sam ti ga malo pošemerila? Večeras sa nama prvi puta u emisiji Fio Show Breze Band. Izvolite. Ja ću prije svega pozdraviti malog Emanuela Kufek, koji je budan samo da bi vidio emisiju Fio Show. Emanuel, ja ti šaljem veliku pusu, a sad spavat brzo. U lavandi ona. Bila je to prekrasna pjesma o kadulji. Jako dobro. Uživajte, dragi naši, i nije sve tak crno kako to izgleda. Je. Treba se samo malo pokrenuti. Finoga vina ima, pa ajmo živjeti. Ima, hvala ti. Samo je farba crna. Nije sve tak crno. Ima svega. Evo. Na brzinu ide božićna friška, jedna zadnja. Kao kratak pregled 2013. jel? Otprilike, da. Evo, ljetna, u kratkim rukavima. Raznih trenutaka se prisjećamo. Majice su tu bile. Joj, kaj je ovo? Tu se pupak vidi, škemba, veli režija. Čvarki. Evo Uskrsa, dakle dobivali smo i prekrasnih uradaka od naših gledatelja. Jajca. Ušli smo u Europu ove godine. Jesmo, ušli smo. U Petra čagamo. Da, sve u 16. U elementu je više, ova naušnica je isto u zraku. I tu je naušnica u zraku. I ruke su u zraku, sve je u zraku. Sve. Samo su noge na podu. Evo naši dragi gosti, Tri užitka. tako je, koji su na cijelu godinu sa Kaj me tu raznoraznim... natežete? Ovo je bilo. Ovo je bilo strašno. Ja i Petra i Fio sa, evo, Remijom. Tu je bilo vruće po ljetu, isto su uz Gdje mi je lepezicu. ta lepeza, ne mre. A tu smo i svi svirali. Ovo je slika sa kalendara. Kratka pauza. Par spotova. Ne mijenjate program. Vraćamo se brzo. Ništa ne znam da li negdje na tom svijetu kao čovjek stojim. Nosim želju duše svoje, samo da joj vidim oči stemene. Jesen plače u lišu jamana. Ja bi prvo zahvalila ti što si nam prijatelj, Pepi, prije svega, što si uvijek tu, što si pri ruci, što si vedar, veseo, nasmijan uvijek. Želim ti svako dobro, želim ti sretan rođendan, nesi uvijek zdrav i svako dobro ti želim od srca. Hvala ti lijepo. I tebi i tvojoj dragoj baki Marici koja nam je pripremila puno prekrasnih specijaliteta koje smo jeli vani u backstage-u. Hvala ti lijepo, Petrica, doista, evo, da lijepim riječima. S moje lijeve strane Ivan Fiolić Fio, a s moje desne strane Martin Fiolić. Sa nama Petra Vukota. Ugodna je laka noć. Vidimo Sretna se nova. sljedeću godinu. Idemo u